Chengmungni je panda, pandani chini achukphang, chini council ni chairperson, borom gwnang no ang khulumung yapharo. Tei borom yapharo chini tinini inaugurator, chini borom gwnang CEM Purno Chandra Jamatia no. Borom yapharo chini borom gwnang EM rokno, joto MDCs rokno, chini Chief Executive Officer, bono bo ang borom yapharo. Borom yapharo chini joto hoda okra rokno, tei oro pandao phai manjak phaijak. Ang phaigwino khobor naharkha je borom rima to jotono thik tongo, diborni jora ba bohokni borom de rijak bai kha hinwi swngkha. Chini PU saheb sao na, borokno jotono mai charina bebosta khlaikha. Kaham hamya phano nischoi jara machaya kho ontoto mai chai thangnani bebosta khlaijak ba chai thangbaidi. Belai tongthogo tini norokno nugwi. Chwng chini hoda okra rok bagwi jara dirgho din politics bai tongnai, social activities bai tongnai rok, chwng norokno teibo swkangno borom rinani muchungo hai. Kintu a sep manya hai. O achuk thaio chwng achuk manya hai. Chwng achuknani bagwi election o bataio, chwng fail wngo, chwng phai manya. Ji chwng achukkha, chwng kaisa siddhanto naharkha. Ebong siddhanto naharwi chwng achuk tongliya ble. Ang omo tini rajniti ni kok samani hai. Ang khwnao, potrika bo nukha, media o nukha, state government bo hoda okra rokno honorarium rinani 2000 klai borok bo siddhanto naharjak, kintu siddhanto takbo karjokor wngya kho hai. Kintu chwngle siddhanto bo naharkha, Maharaj ni leadership o 5000 khai rinani chwng karjokor bo tini simi chengwi rikha. Omo wngkha kok bai uansukma bai samung khaimani chini. Ebo norokno kok rw chwng, chwng oro chini executive council ni joto borom gwnang members rok, chini MDCs rok achukjak. Chwng sao jodi Tipraland jodi chwng manwi paikhe, chini Greater Tipraland, Maharaj ni je imang, chini joto ni je imang, a Greater Tipraland jodi phaikhe, chwng je dino mano, joto hoda okra rok bagwi tongthai no quarter bo chwng tangnai hai, borokno chwng tong kaham khai tongnani abo bebosta khai. Chini uansukmung omo. Chini dopha tongna khe hoda ma tongnai. Onek borok ano proshno khaio. Tangwi uansa rok khe jotono borok Bangali community sio. Chwng Tiprasa rok khe tangwi thansa Tiprasa swi mai. Ang ani buji twi ma sao, haiya takhuk. Chwng wngkha chini ekta Maharajani sasono tongjak se. Omo se ekta rastro agi. Tripura ba agi sadin rastro se, omo rajyo ya. Omo ekta rastro. Ekta rastro o bibinno hodani borok tongo. Abaino chwng kebo Debbarma sio, kebo Koloi sio, kebo Rupini sio. Jodio bui chwngno bagna chesta khe, ahai phano oro Halam tongo, Darlong tongo, kwbangma bosongni borok tongo. Chwng ekta rastroni borok, ar a rastrono sason khaio Maharaj. Kintu tabuk Bharot hayung ha kotor bai kwrwnglai se chwng kaisa rajyo hwnjak bai. Omo rajyo bai kaisa sadhin rastrono tulana khainani onek borok abo manya hai. Phiyaba chini naharmung chwng thansa sara kintu chwng tei banchi liya. Chwng oro wng hayung ha kotoro darugwi tongna khai chwng thansa mangnai, chini thansa sara chwng tei banchi manliya. Chwng khakjak kha bui bai, khakjaknani bisingo bui sujuk naharo. Tini chwng 70-75 bochor romwi Kokborokno Roman script bai ma swinai dabi khaio, andolon khaio. Tini sak jora twi tabukbo hashtag nangwi mono Roman script bai Kokborok bai khai phwrwngjakya kho hai. Bini bagwi chwng ma sao. Chini jara hoda okra tini phainai rok, norok thani ani belai asamung hai. Ang norokno belai norok bisingtwi kwbang imang nugo hai. Tini jati jebabo oroi poroi nangjak. Chini hoda okra rokni thani ang omono koinai hai je proitek hodano chwng somman ma rwnai, respect ma rwnai, hoda bai hoda chalaiya hinlaiya twi joto hodani okra ebong hodani borok rokno chwng chini takhuk bukhuk khlai naharnani chwng chini cherai rokno abo ma phwrwnai. Chini bwrwi bwsarok tini chini dophani borokno khibwi buini dophani borok bai kaijago. Mono chwng jeswk mansak ma kasulainai. Morokno chwng hodani bisingtwino chwng chini cherai khonairokno phwrwngwi chwng control ma khlainai. Jodi tini phekjakmani manwirok chalai chwng nugo hai, YouTube naikhai nugo, kaplaio, thwilaio, kebo liver sogo, kebo kidney kwrwi, kebo pori tongma nokni kharwi thangkha hai se. Kwbangma chini MDC, M bisingo bo kha dujak kwbangma borok tongo. Nugo kami amchai thangkhai chini borok halok tamo. Morokno chwng pal mili jodi chabiya khe chwng chabwi maya. Sorkar kaisa siddhanto nahar mano. Sorkar bahai siddhanto riman, kebo phekjakmani manwi chai man glak, mo ekta sorkar siddhanto riman. Kintu siddhantono karjokor khainai sabo, a karjokor khainai hwnkhe hoi police ma khaio, hoi administrator rok ma khaio, kintu bini slai phano kwrak wngkha hodani jara kormokorta rok, borok se omono implement khlai kugui mano hai. Omono uansugwino Maharaj bo chongkha hai je tini chini dopha jebabe kwlwgwi tongo, kwlwgwi tongo, mono sosana hwnkhe chwng chini hodano se kaham khe kwrak khe ma tisanai. Bini bagwi tini oro hachingo chini borom gwnang EM song kok saphuru chwng khwnakha. Onek jagao tabukbo conflict wnglai tongo, complain wnglai tongo, complain ni tamo kok hai. Chwng complain ba achuklai kok salai di, pai di. Omo chwng bai chwng chini bisingo chwng pai mano. Dol tham tongo, ang ani prostab, ang chini takhuk Komolno ma swngkha, chwng meeting achuklai phuru 19 hodani no rinai na teibo de ba. Komol wngkha aro bo chini bisingo khoroksa mo hoda okra ebong bahai khe borokno borom rinani hwnwi Komol bo aro daitto manjak borok. Bo thabo thangkha kwbangma jaga kok bo salaikhai. Bo aphuru sakha 19 taya, daphna 19 taya, 32 jonni moto wngnai hinwi aphuru bo sakhai. Tang swngkha bahai khe 32 jon wngnai. O halam rok bisingo jemon 17 ta teibo tongo, 17 halam. Jotono somman rinani bagwi. Ang siya rajyo sorkar bo de chwng hai khe 32 ta hodano somman rina bagwi siddhanto naharkha abo ang siya, borok bo naharkha hai khe. Phiyaba chini o khe chwng sakha, chikon chikon ja tongmani joto hodano chwng somman rwui kaisa dopha wngwi chwng thansa dopha, Tipra dopha khe chwng oro darok lai ma tongo. Moni bisingtwi chwng je tini samung chengwi rikha, mo samungno chwng continue khlainai. Chini Greater Tipraland manmani ulo kwbangma samung bwtang chwng hodani bisingtwi romnai. Tini ang kok kolok sanani omo din ya. Chwng norokno borom rinani bagwi chwng tumani, norokno tini borom yapharjaknai. Ebong 5000 taka khlai je honorarium, mo sio mo, this is nothing. Mo bai mo kuno mungsaya hai se. Mo norokno chwng je norokno borom rwo, omoni sokat, moni hamjakmungni kaisa symbolic gift se omo hai. Thinango chini Greater Tipraland mankha hwnkhe mono bo jai jai khe kwbang kaisa amount no thani yapharnani. Jei phano hoda okra wngthung, bo hodani samung tang manna twi khlai mo rijaknani bebosta bo chwng khlainani chwng chaitoknai. Ani kokno ang kwbang lok riliya, joto phainai takhuk bukhuk tei hoda okra rokno khulummung yapharwi ang ani kok oron mwthak sino. Hambai.